Oke, hari ini mancing bareng Cibango lagi guys. Hari ini saya berada di Dusun Satar guys, tempat mancing biasa. Oke, di sini sedang meracik umpannya guys ya, seperti biasa memakai masako dan tepung doang. Lagi enak-enaknya yang ngeracik malah dipanggil esnya udah jadi. Oke, siap. Lanjut lagi ke pembuatan umpannya. Nah, di sini seperti biasa ya, untuk campuran airnya saya menggunakan pasta warna merah alias rasa stroberi guys. Nah, ini langsung dari alam ambil airnya ya guys ya. Nah, ini saya menggunakan mata kail 2 guys. Rangkaiannya cukup simpel dan mudah dibuat guys. Oke, untuk cara pemasangan seperti biasa udah pada tahu ini mah. Tuh tinggal di ublak-ublak. Oke, lanjut. Mari kita cemplungkan ke dalam banyu. Oke. Sambil nunggu pancing enaknya nyeruput es dulu guys. Mantap. Dan ternyata langsung ada sambaran guys. Tuh lihat. Aduh, kita nggak kena guys ya. Ini ribet HP-nya, jadi saya taruh dulu. Nah, ini kalau taruh kan enak. Oke, lanjut lagi. Di sini langsung ada pergerakan dan kita sikat. Oke, mantap. Lah, dapat 2 jari lumayan guys. Ya, ikut. Mantapnya. Oke, langsung lanjut lagi. Di sini ada sambaran lagi dan tarik lagi. Mantap banget ini, 2 kailnya gacor banget guys. Dan ini baru dicemplungin langsung dapat lagi tuh. Mantep banget kan ya. Nah, di sini ada bocil-bocil katanya, "Bang, buat video apa?" Buat video YouTube. Oh, YouTube apa nama channelnya Bang? MBCL. Oh, tahu yang pernah mancing di sana kan sama Om-om. Oke, mantap. Yes, lumayan lah. Terkenal dikit nggak ngaruh. Oke ya, di sini sudah habis umpannya dan rokok juga udah habis. Mari kita pulang, dan sebelum pulang saya mampir dulu ke ini guys, pasar malam yang ada di Satar hari Sabtu ya katanya ya, malam Sabtu. Dan di sini saya lupa ingat ternyata hasil ikannya belum di-spill guys. Nah, ini dapat hampir 2 kilo, lumayan mantep ya.